En önemli ayak sesi horlamadır. Ve de partnerinin işte uykuda nefesi duruyor bunun. Ben sürekli dürtüklüyorum demesidir. Bu süre biraz ilerledikçe sabahları kişide yorgun uyanmalar, işte gün içi uyuklamalar başlar. Biraz daha yaş aldıkça da zamanla tahribat olduğu için tansiyonu çıkar, şekeri çıkar, kilo veremez, kaza yapar, çok yorgunum der, işte işimde der konsantre olamıyorum. Sonra işte tamam horlamadan dolayı da belki bir cinsel isteksizlik, kilo vesaire olur ama asıl problem bu sefer organik olarak cinsel bozukluklar başlamaya gelir. Yani horlayan kişi ya ben acaba apneden mi horluyorum diye bir düşünmesi lazım.